Dakti dakti Tripura Accord implement khlaijaknani tei illegal immigrants rokno dakti dakti push back khlainani sanmungo kwrak salo Khurumpui Regional Committee ni saktharmung bai khlaijakha kaisa mass gathering panda. Manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Mandai Block President Tony Debbarma akosong. Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Kok rwui kok narwkliya BJP hapang. Tripura Accord sign khlaijakmani bisisa tei taldokni yagulo phano implement khlaijakliya Tripura Accord ni kaisa sanmung. Abo hai kheno Tripura hasteo salbrumno phaimani thakya Bangladesh hani bororok. Phiyaba patimungno twi mungsa kwrak saktharmung nahaira haste hapang. Hapango BJP bo baksa achukjak phano, kaisa beremo phano borom rwjakliya Tipra Motha. Aboni bagwi paithago dadak sidak BJP hapangni mungwi kok sanani chengkha Tipra Motha. Dakti dakti Tripura Accord implement khlainani tei illegal immigrants rokno dakti dakti push back khlainani sanmungo kwrak salo Khurumpui Regional Committee ni saktharmung bai khlaijakha kaisa mass gathering panda. Manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Mandai Block President Tony Debbarma, TWF ni ojama juk Jina Debbarma akosong. Greater Tipraland khainai, obo Bubagrani imang, obo chini imang. Tini ani kok wngkha, chwng Tripura hasteo onek party khlai laikha. Kwbangma misil meeting nukha. Marxwadi Communist Party jindabad, Manik Sarkar jindabad, Radhacharan Babu jindabad, aswkhaino thakka. Tini Sudip Barman jindabad, Rahul Gandhi jindabad, Ashish Saha jindabad, aswkhaino thakka. Tini Manik Saha jindabad, Biplab Babu jindabad, BJP jindabad, aswkhaino thakka. Kintu Tipra Motha, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung hwnai, Tipra Motha sara, ancholik party sara, kono party tabukbo Tripura rajyo o Tiprasa ayuk lokthung hwnya kho, obo wngkha chini mo ancholik party. Tabuk Bubagra chwngno logi ri tongo, kwbangma chwng obhijog mano, chini kok khai, paithak kok chwngno ma sanai. Ancholik party no ekmatro party, party o je kok sao, Agartala o bo mo kok no sanai, Agartala no karwi Delhi bo o kok no sao, Bubagra Delhi no karwi London o bo mo kok no sao, thangnai 19 tarik Singapore o bo mo kok no sao, Tripura chini tongmani bui bai sejakha, chwngno tei waisa Delhi ma rwnai, mo kok sanai, pithibini jottoni se dol kotor, BJP mo kok sarikya, Congress mo kok sarikya, tabuk jara CPM tongnai birodhi dol, aswk kok sarikya, tabuk kisa kisa mobile rogo nugo, onek bosorni pore khoroksa mo amchaini CPM neta. Taka bo rang ya kho, aboni bagwi dai sabo. Bidyut Debbarma kok sa sarano, Bimal Kanti Chakma kok sa sarano. Tini je aswk bosor 2021 ni 7 tarik March village committee ni ayu ses. Election khaiya. Tangwi election khaikai o oro je bisi te tongmani oro rang phainai direct. Oroni rega ni bo kwbang phainai. PDF ni bo phainai, nini o Jonodhan Jojona ni bo phainai, oro nini PMAY ni bo phainai, Pradhan Mantri Awas Yojana ni bo phainai, latrine ni bo phainai. Nwng kebo no nirbhor khaiyawi no nwng elaka development khai mannai. Tini 5 bosor wngkha, tini election khaijakya. Tamoni bagwi nwng khaiya? Aboni bagwi khe High Court o thana nai. Yes, Bubagra saka, omo hai khe tong sukliya. High Court o thangkha. High Court Rajya Sarkar ni kok kheno. Je dino hearing nai, a dino khai Chief Justice no a bahar jai. Thang paikha bo, a jai Delhi mein jai. Toniya. Yang jokhon Supreme Court o jokhon order rikha, 4 sapta ni bisingo no obo tamoni karon wng riya, tamoni wngya khe kok saliya. Tini jara oro phainai rok rajniti bepari, Tiprasa no thokogwi jokhon Bubagra Delhi o thangwi August maso Swarashtra Montri bai kok sakaino. Bo ri borok thik khai khibai ri sinai. A jora hwnkhaino Tripura ni jonojati, ei jonojati morcha rok Delhi o thangwi tari di. Chwng khomota phaikha tari di. Nwng je khomota phaina guarantee to tong. Chwng guarantee ri sao. Agami ADC nirbachono norokno chwng kariya. Norok phai manya. Imang ta nukde. Pahar elaka norok imang ta nukdi. Karon norok Tiprasa bai beiman khaikha. 42,000 backlog. 42,000 backlog. Chwng jot sorkarni amalo 17,500 o, TUJS Congress ni amalo. 2018 ni simi 2025 porjonto 42,000 nini ani wngthai barani peon sweeper theke chenginai doctor engineer TCS, TPS porjonto. Nwng tini tak porjonto chakri twlangmaya. Ako nwng tam saya. Tini bar bar bono proshno khaio. Ako bo sapai de. Patni bazaro basawi chwng hai kai khorang kotor kai sade, "মানিক সাহা, এটাকে আপনি পূরণ করতে হবে, নইলে আমরা জনজাতি করব না, নইলে আমি এই মন্ত্রী থাকবো না।" Sa sarano? Sa sarano? Tini ADC rang rohoya. Ektar por ekta chwng. Asole mass gathering pandao Mandai amchaini lukurokni manjakmani bangmani belai mokolo kwlai thotok. Mandaini simi Somirni kokthum, Chini Khorang.